we will use AUX always for the plural one. Okay, and we will use EN for the, okay, we will use en only for the feminine one. Whenever we find the word is feminine, we use en, and we will find word is the pay name or the country name is masculine, we will o, we will use o. Okay, जैसे o Senegal, o Canada. Okay, so these are the example. And o we will use when we find the country name is feminine. Okay, we use on. And second thing, we will also use on whenever we will find the country name start with the vowel. Okay, दो केस में हम en यूज करेंगे। पहला जब जो फॉर्म होगा कंट्री का फेमिनिन हो, या फिर वो वोवेल से स्टार्ट हो रही हो। जैसे अंगोला में है, ये अंगोला ए से स्टार्ट हो रहा है। इंडियन है, इंडियन में भी ऑन लगाते हैं हम प्रपोजिशन। तो ऑलवेज बी रिमेंबर, whenever we use the vowel, अगर उनका कंट्री का नेम वोवेल से स्टार्ट होगा तो en लगाएंगे, और अगर फेमिनिन है तो हम en लगाएंगे। जो लास्ट वन है, दिस इज फॉर ओनली फॉर द प्लूरल वन, ओ यताजुनी ओ पेइबा। ओके, for making the negative sentence we need to keep in mind the structure of the negative sentence, which is always first we use sujet, après plus न. Okay, après we use verb conjugation. Après we use pa. Okay, then we will use the objective, the object. Sir, your voice is not clear. Okay, so whenever we are going to make a negative sentence, we need to keep in mind this structure of the negative sentence. So we will make the negative sentence with this structure. First, if we are going to tell the je ne sais pas. Okay, here what is the object? What is the subject? Je is subject. Okay, न is negative. सर आपकी वॉइस नहीं आ रही है। Now clear? Is it audible now? Na is negative, then verb conjugation. The verb is यस सर। यस say. सर। The verb is say. Okay, then the pa. Okay, then there is no objective. There is no object. Similar way, we can use other. We can frame other sentences. For example, je ne suis pas. Je ne suis pas Indian. Okay, which means what is the subject? Subject is je. Okay, na is na, suis is the verb conjugation. Okay, verb conjugation of être. être conjugation है ना, suis. Then we have pa, and then the object, which is Indian. Okay, so this is the rule to frame the negative sentences. Okay, in present tense. Okay, as we have learned the affirmative sentences and normal sentence, how do we frame the affirmative sentence or the normal sentences without negation? This is the structure of the framing sentence is sujet plus verb conjugation plus object. Okay, so for example, je suis étudiant. Okay, étudiant, or je suis
médecin. Okay. Or je suis professeur, je suis, you can say that je suis professeur. It can also called as je suis écrivain. Écrivain means writer. ठीक है, इसके ऊपर आएगा accent. Okay, we can also make some other sentences in the simple way. Je, we can call as j'aime aller au cinéma. Okay, there is no negation. Okay, on the other hand, when we are using the negative sentence, we have to put after the subject na, after the verb pa. Okay, so this is the negative sentence. So these are the construction of the negative and the simple sentence in the present tense. Okay, so these are the les noms de pays, कंट्रीज के नाम है. ठीक है, उसके आगे किस तरह से प्रपोजिशन लगा है, आर्टिकल लगा है, वो देखो. La première est l'allemande, algérienne, argentine, belge, brazilian, canadian, okay, Quebec, chinois, colombian, comorian, espagnol, american, française, France, Indian, Italian. These are the nationality and the pay name. How do we use the negations on in all these sentences? The structure will be same. Okay, and the other country name are Moroccan, Mexican, Nigerian, Polynesian, Rus, Senegalese, Swiss, Tunis, Vietnam. So these are Malian. These are the countries and these are the nationality. ये nationalities है, ठीक है, जो आपको इधर दिख रही हैं सारी nationality हैं. These are the nationalities. How do we write the nationality? They have given in bracket E. What do you understand by whenever they are giving the E in bracket, which means we use this from we use these type of form in the masculine, in the feminine form. Okay, so this E is, अब यहाँ पर देखो दो एन लिखे हैं, डबल एन एन अ, कहीं पर आपको दो एन के साथ एक एन फिर ई लिखना पड़ेगा, विच डिनोटेड दी, दिस इज द फेमिनिन फॉर्म, दिस इज द फॉर्म ऑफ फेमिनिन. फेमिनिन के लिए लगेंगे, ठीक है सारे. जब कभी भी आपको इस तरह की कहीं स्ट्रक्चर दिखेगी तो ये ई का मतलब होता है कि दीज वी विल यूज इन दी फेमिनिन फॉर्म, जो भी आपके ब्रैकेट में लिखे. कॉम्प्री? D'accord. So now we are moving further to the pronoun no.